Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana 32 nō Fepuare, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Te tahi faʻatureraʻa ʻāpī nō ʻoutou e ʻōpua nei e fatu i te hōʻē pereʻoʻo ʻāpī, ʻa taumahana i teie nei, nō te faʻanaho i te parau faturaʻa i te hōʻē pereʻoʻo, faʻahepohia te parau faʻahororaʻa pereʻoʻo e te parau pārururaʻa. Te tahi tumu parau nā tātou, e aha te huru o tā tātou mau fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia, nā reira atoʻa i Tātūtū, ʻua pūhara mai te pū a te tōmitera teitei i tāna pūʻohuraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻĀreʻa rā i Paris, ʻua faʻaroʻo faʻahouhia te reo o Nicole Sanquer te aniraʻa ia Manuel Valls, ʻia hiʻo faʻahou mai tā tātou mau tamariʻi e tāvini nei i te hau farāni. Tā tātou manihini i teie pō, Wallace Teina, nō te ʻōpupu FO Unité Police, mūtoʻi a te hau. E tā tātou ʻāpī faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te haʻatūʻaro USSP nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, e tupu te mau tuhaʻa hopeʻa nō te horue, te ʻiri faʻaheʻe bodyboard i teie mahana nei, i Taharuʻu tātou i te tuhaʻa nō Papara. Hōmā, e ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa, mai te 10 nō Fepuare i maʻiri aʻe nei, ʻua taui te faʻanahoraʻa nō te tītau i te parau faturaʻa i te hōʻē pereʻoʻo, faʻaotiraʻa teie mai roto mai i te faʻatereraʻa nō te utaraʻa. I teie mahana, faʻahepohia te parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo, e te parau pārururaʻa i tō ʻoutou pereʻoʻo, nō te tītau i teie tāreta, te tāreta faturaʻa pereʻoʻo, carte grise, ʻōpuaraʻa i fā mai i te ʻāvaʻe Novemara, nā roto hoʻi ia i teie rururaʻa nō te ārai i te mau ʻati purōmu, haʻapāpūraʻa Naya Bennett e ʻo Thomas Chabrol. Nō te ārai i te fifi faʻahororaʻa pereʻoʻo e ʻaita e parau faʻatiʻa, faʻahepohia i teie nei te parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo e te parau pārururaʻa pereʻoʻo nō te tītau i te parau tiʻaraʻa o te hōʻē fauraʻa. Faʻaotiraʻa tā te faʻatereraʻa o te utaraʻa i rave nō te faʻatītīʻaifaro atoʻa ra i te ture purōmu. Ei haʻamanaʻoraʻa, i te matahiti 2023 ra, ʻua maraʻa roa te rahiraʻa taʻata i faʻahoro i te pereʻoʻo e ʻaita e parau faʻatiʻa i niʻa i te faito 34 i niʻa i te hānere. On a pu constater. ʻUa ʻitehia nā roto i te mau hiʻopoʻaraʻa a te tōmitera teitei e tā te mau mūtoʻi, hōʻē maraʻaraʻa pāpū o te rahiraʻa taʻata i faʻahoro nei i te pereʻoʻo e ʻaita e parau faʻatiʻa, e parau fifi terā, e te mea tano ʻore. Te tumu ʻoia mātou e ʻāpeʻe nei i te mau mūtoʻi nō te faʻaiti i te reira. Dans ce travail-là. Faʻaheporaʻa teie i niʻa i te mau fauraʻo atoʻa, tītauhia e parau tiʻaraʻa fauraʻo, te pereʻoʻo ānei, te fauraʻo piti huira mātini mōrī e te mātini uira atoʻa. I au te faʻatereraʻa o te utaraʻa, tei ʻōhia 15,000 fauraʻo e ʻua haʻamanahia te parau tiʻaraʻa fauraʻo ʻāpī, 23,000 e ʻua ʻaito ʻoia i te mau parau tiʻaraʻa fauraʻo e ʻere i te mea ʻāpī. ʻUa hinaʻaro ʻo Pōrīnetia Farāni e haʻamau te reira nō te haʻapāpū ē, ʻia haere anaʻe mai te taʻata e tītau i te hōʻē haʻamanaraʻa parau tiʻaraʻa fauraʻo i te faʻatereraʻa o te utaraʻa, tē vai ra ʻa tahi tā rātou parau pārururaʻa, e ʻa piti tā rātou parau faʻatiʻa faʻahoro, i au te fauraʻo fatuhia e rātou. I te pū o te ārairaʻa fifi i te purōmu, tē fāriʻi maitaʻi nei teie faʻaotiraʻa, inaha, te reira te arataʻiraʻa tano. I ʻō nei, mea rahi roa te taʻata e ʻua huri i te faʻanahoraʻa, e hoʻo rātou nā mua roa i te hōʻē pereʻoʻo, vaiiho atu ai i roto i te ʻāua, muri mai ʻua ʻite rātou ē ʻaita tā rātou parau faʻatiʻa faʻahoro, e faʻahoro noa iho ā. Nā roto i te faʻanahoraʻa, e faʻatītīʻaifarohia te reira. Nā mua roa, tītau te parau faʻatiʻa faʻahoro, tītau atu ai te parau pārururaʻa pereʻoʻo, e hoʻo atu ai te pereʻoʻo. Ei haʻamanaʻoraʻa, e ʻere te parau tiʻaraʻa fauraʻo, e parau faturaʻa fauraʻo, te auraʻa nō te feiā e hinaʻaro nei e hoʻo i te hōʻē pereʻoʻo e ʻaita tā rātou e parau faʻatiʻa faʻahoro, nehenehe rātou e hoʻo, teie nei rā, tītauhia rātou e tuʻu ʻa piti i tō rātou iʻoa, e te iʻoa o te taʻata e parau faʻahoro tāna i niʻa i te parau tiʻaraʻa fauraʻo. Terā, ʻia rave ʻoutou i te ʻohipa piʻo, ʻaita te ture e faʻaherehere ia ʻoutou, e riro ʻoutou i te amo i te utuʻa fare tāpeʻaraʻa, e tano maitaʻi. Faʻahiti mai tātou te parau o nā fare tāpeʻaraʻa e piti nō te fenua nei, Nuʻutānia e ʻo Tātūtū, inaha hoʻi, ʻua pūhara mai te pū a te tōmitera teitei i tāna pūʻohuraʻa nō te matahiti 2023 e 24, ʻua hoʻi atoʻa mai rātou i niʻa i te fare tāpeʻaraʻa tahito nō Nuʻutānia, inaha hoʻi, 50 matahiti te maoro o teie paturaʻa, ʻua faʻahiti atoʻahia te parau o te mau taʻata mau ʻāuri e tāpiti faʻahou nei i te ʻohipa ʻino, tātararaʻa Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sophie Gebel. Matahiti 2023, taiʻohia 500 mau ʻāuri i Pōrīnetia nei. Matahiti 2024, taiʻohia 600. Tōna auraʻa, 100 taʻata hau. E mai te mea te tautoʻoraʻa rahi, ʻia ʻore te mau mau ʻāuri ʻia hoʻi i te fare tāpeʻaraʻa. I Nuʻutānia, toru ʻorometua tē faʻaineine nei i te mau parau tūʻite. 100 i niʻa i te 100 o te mau mau ʻāuri ʻo tei manuia i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tāpiri atoʻa mai, te tāʻatiraʻa Hotu Ārea Nui nō te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te pae nō te faʻaʻapu nātura. Noa atu ē ʻua topa tāna tāpura faufaʻa i niʻa i te faito e 6 i niʻa i te hānere. Hauriʻi i te 310 mirioni tāna i te matahiti nō te haʻamaitaʻi te oraraʻa o te mau mauʻauri. Alors, nous n'avons plus trop de surpopulation. Topa roa te faito o tā mātou mau mauʻauri, 200 noa rātou i teie mahana. Topa atoʻa tā mātou tāpura faufaʻa, tītauhia e tītiʻa maitaʻi te mau ʻohipa rū, e faʻataime ānei te tātaʻiraʻa o te mātini faʻatoʻetoʻe fare, tō te mau piha taʻotoraʻa ānei. E hiʻo faʻahou te mau auhoaraʻa i rotopū ia mātou e te mau tāʻatiraʻa. Un partenaire associatif spécifique, vous pouvez pas le faire. Taʻa ʻē noa atu te mau tiaʻi e te mau rave ʻohipa i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIte atoʻahia te faufaʻa o te faʻaroʻo nō te faʻaineine ananahi o teie mau mauʻauri. E ʻimi ra ia te tahi rāveʻa, e te faʻatano atoʻa ra e tō rātou huru. ʻIa paʻi e mātou e roeroe tō mātou tiʻaraʻa i terā parau aumônier, ʻorometua nā te hau farāni. E roe rā mātou i terā tiʻaraʻa e tamariʻi māʻohi. E riro ia e huru fātata e te fārereiraʻa. I Nukuhiva, e toru mau ʻauri i te fare tāpeʻaraʻa nō Taiʻohaʻe. ʻUa faʻaʻāpīhia te fare tāmāʻaraʻa e te fare Manaha. ʻĀreʻa i Uturoa, e ravehia te tātaʻiraʻa i tāna fare tāpeʻaraʻa. Terā, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou tā tātou manihini ia Wallace Teina nō te pupu FO, Police Nationale, te mea e tano e tāpeʻa mai. Wallace, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, tō te ao māʻohi, nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te here e te aroha. Tē faʻaroʻo mai ra tāua i roto i teie pūʻohuraʻa nā Mata, te parau ia nō tā tātou fare tāpeʻaraʻa i teie mahana, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻua nuʻu ānei te parau o tā tātou, te raveraʻa ʻohipa hoʻi ra i roto i tā tātou mau fare tāpeʻaraʻa? Māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa tā ʻoe Vaitiare. Nā ʻō paʻi tāua 20 matahiti māua te taeaʻe ʻo Karl Manutahi, tiʻa ʻo pupu faʻaʻō, nō te mau tiaʻi mau ʻauri. Te mātutu noa ra te tāpura ʻohipa. ʻIa ʻite mai tāua Vaitiare, e fea mau tītorotororaʻa, mau tāuʻaraʻa parau e te mau ʻiriti ture. Haʻamaitaʻi, haʻamāuruuru te mau ʻiriti ture i rātere mai 20 matahiti teie nei, mai iā Michel Biya, tāvana Michel Biya, mai iā Peretiteni Tahito Fritch, mai iā Jean-Paul Tueiva, Béatrice Fenoto. Pauroa te mau ʻiriti ture i tiʻa mai, nō te tautururaʻa mai i te tāpura ʻohipa. Inaha hoʻi, ʻauaʻe paʻi te tōmitera teitei ʻāpī, tē nuʻu faʻahou ra te tāpura ʻohipa. Te mea tā mātou e peʻapeʻa ra i te au pupu, nō te tāpura faufaʻa ʻo tei māʻitihia nā roto i te māuiui, nō te mau fenua i roto i te ara moana. E aha tō ananahi te uiraʻa, tē nā ʻō ra te faʻatere, pēneiaʻe paʻi e faʻaitihia mai te tāpura faufaʻa. Te mea tā mātou e peʻapeʻa ra i teie mahana. Te tahi noa tumu parau nehenehe e tuatāpapa i teie mahana, tō tātou ia mau tamariʻi e reva ra, nō te hoa tiʻaraʻa e tiaʻi mau ʻauri, e pārahi ra i te hau farāni. Terā tā mātou e peʻapeʻa rahi ra, ʻia ʻite mai tāua Vaitiare, i te matahiti 2018, ʻua rātere mai te faʻatere hou, e tiʻaʻau nei te mau, te pae ʻau nō te tiripuna, e te pae ʻau ānei nō te mau tiaʻi mau ʻauri, ʻo Urvoas Tane. Hōʻē puta tāna i nehenehe, ʻo tē nā ʻō ra te mau faʻahaparaʻa i roto ia tō tātou fenua Pōrīnetia, e tē nā ʻō atoʻa ra ʻōna hōʻē roto i te tahi ʻepitetore, mea tiʻaʻau te mau ʻoire atoʻa nō Tahiti Nui, ʻia hoʻi mai i roto tō mātou rima, te tumu, te mau māʻohi ia nā te hau. ʻUa ʻite tāua e mau matahiti atoʻa, tē pū noa hia te mau rave ʻohipa, te mau tiaʻi mau ʻauri. Teie mahana ʻua ravaʻi ānei te mau rave ʻohipa i roto i tā tātou mau fare tāpeʻaraʻa? E pāhono atu vau i roto tō mātou tiʻaraʻa au pupu, ʻaita e navaʻi. Terā noa hoʻi tā mātou faito ʻia nehenehe tō tātou mau tamariʻi ʻia tihepuhia. Wallace, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, haere rā tāua i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita, ʻāreʻa rā i tōna pae, e ʻere nō teie mahana tō te ʻiriti ture Nicole Sanquer, tautoʻo noa ra nō te mau tamariʻi o te fenua nei, ʻo tei ʻohipa nei nā te hau farāni, rātou hoʻi ra i roto i te nuʻu, te ʻāua mūtoʻi, e te haʻapiʻiraʻa atoʻa. ʻUa uiui roa atu ʻo Nicole Sanquer i te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls, ʻia fānaʻo tā tātou mau rave ʻohipa a te hau i te mau haʻamaitaʻiraʻa mai tei ʻitehia ra i te fenua farāni. Mata iho ra i Mere Teato te mau tātararaʻa. Plusieurs injustices et discriminations pour ʻAita e tano ra te arataʻiraʻa ravehia e te hau farāni i te mau rave ʻohipa nō te ara moana i tō farāni nei. 2 miniti 15 tetoni te vauvauraʻa ia te ʻiriti ture Sanquer i te mau fifi e te taʻaʻēraʻa e vai nei i rotopū i te mau rave ʻohipa a te hau farāni, e ʻo rātou tō te ara moana e rohi atoʻa nei nā te hau farāni. Tō rātou oraraʻa, e te ʻōpuaraʻa e hoʻi mai te ʻāiʻa nei, e ʻohipa ai. Tē ani ia nei i tā tātou mau tamariʻi i te Faʻaʻī hōʻē puʻe parau i roto i te reo farāni parauhia CIMM, nō te faʻahoʻi mai ia rātou e rave i te ʻohipa i te fenua nei. Terā rā, i roto i terā taime e hinaʻaro rātou e haʻamau, tē vai ra hōʻē commission, e ʻaita rātou e tuʻu i mua roa nō te faʻahoʻi mai ia rātou. Les fonctionnaires de l'État originaires de Tē fānaʻo atoʻa nei te mau rave ʻohipa nō te ara moana i te mau maitaʻi mai te mau rave ʻohipa a te hau i Farāni nei. Noa atu ā ia te mau tātararaʻa i hōroʻahia i te tiʻa o te hau farāni, ʻaita te ʻiriti ture i māuruuru. Matahiti 2027, tae mai te matahiti 2022, te mau rave ʻohipa a te hau nō te ara moana, tāna ʻaroraʻa. Nehenehe parau ʻaita ʻōna e ʻite te mau fifi e ʻitehia nō tō tātou mau tamariʻi e rave i te ʻohipa nō te hau nui, ā. Et notre ambition doit être de permettre ʻAita mātou i te taui, e ʻāpeʻe noa te hau farāni i te taʻata o te ara moana e hinaʻaro nei i te hoʻi i tōna fenua i ʻohipa ai. Haʻamouraʻa i te puta rātere nō te feiā i ʻōpua nei i te hoʻi mai te ʻāiʻa nō te haʻamouraʻa i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, faʻaararaʻa atoʻa ia Valls Tane. Te ʻiriti ture Sanquer, tāna ia e fārerei nō te mau rave ʻohipa a te hau i teie mahana pae nei. Terā, Wallace, te tahi atoʻa uiraʻa ia ʻoe, i au teie tātararaʻa tā tō mātou hoa Papaʻi Veʻa, teie mahana, nehenehe ānei parau, ʻaita iho ā ʻo Pōrīnetia i ʻaifaito i te mea e tupu ra i te fenua Farāni? ʻAita roa atu. Te matahiti 2008, tupu ra te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa nā te hau farāni. ʻUa mātutu mātou te tahi arataʻiraʻa hōʻē ture. Tē nā ʻō ra te ʻōpuaraʻa ture tā mātou i ani, pauroa te parau pupu i terā matahiti, 2008. ʻIa tuʻuhia mai hōʻē tōmite, parau paʻi tāua roto te reo tīpeʻe comité interministériel. Nā mātou e tiʻaʻau te tumu parau, parauhia nei CIMM. Mātou tō faʻaʻo, mātou tē ani, ʻia faʻaʻorehia te tāpura ʻohipa. Nō te aha? Nō te aha? ʻIa faʻaroʻo mai te tō tāua nūnaʻa. ʻO Papaʻa mā terā e fānaʻo ra te tāpura ʻohipa. ʻAita tō tātou mau tamariʻi e fānaʻo ra te ʻohipa. Nō te reira tē haʻamāuruuru atoʻa nei mātou te mau ʻiriti ture, nō te mea, ʻa 20 matahiti hau te tumu parau haere noa mai nei, ʻaita hoʻi ʻo Paris e hinaʻaro ʻia haʻamaitaʻihia te parau nō tō tātou mau tamariʻi i roto tō tātou fenua. E aha te rāveʻa hopeʻa i teie mahana? ʻUa ani mātou ʻia tauihia te ture. Te pāhonoraʻa, ʻa tōna āfea ra, te mau raʻatira ānei, mau ʻaivānaʻa, on va réfléchir, te auraʻa, tāmino noa ia tātou. Tē riʻariʻa ra paʻi rātou e te mahana e tē tiʻa mai nei hōʻē faʻatereraʻa tāvini, ʻo tei mito ra te tiʻamāraʻa. Pēneiaʻe paha, nehenehe tāua parau, terā noa te poroʻi. ʻUa faʻaroʻo tāua ia Nicole Sanquer e fārerei ʻoia ia Manuel Valls i teie mahana pae nei, e aha te tiʻaturiraʻa, e aha te mea e tīaʻihia ra e ʻoutou? ʻAita te pāhonoraʻa, ʻua tiʻa mai nei Manuel Valls tāne ei faʻatere hau mātāmua, ʻaita hoʻi te tāpura ʻohipa i nuʻu. Mai te peu tē tiʻa mai ra ʻōna e faʻatere hau nō te ara moana, tē tiʻaturi paʻi ia tāua e manuia te tāpura ʻohipa, te reira noa te poroʻi, tā mātou ra e māuiui nei, e peʻapeʻa nei, terā rahiraʻa mau tamariʻi e pārahi ra i te hau farāni, ʻo tei tītau ra e hoʻi mai i tō tāua fenua, nā teie noa faʻanahoraʻa tā Papaʻa mā, parauhia nei CIMM, e tāpeʻa ra ia rātou. Inaha hoʻi, tē nā ʻō ra te tahi ʻepitetore i roto i teie nei tumu parau, parauhia nei CIMM, ʻua haere ānei ʻoe i te haʻapiʻiraʻa i tō ʻoe fenua? Mai tō ʻoe neʻineʻiraʻa ʻoe i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa, e hoa mā. Nā vai te reira tāpura ʻohipa? ʻUa moʻehia te parau nō te hiroʻa māʻohi. Nō te reira mātou faʻaʻo i tiʻa ai, ʻia faʻaʻorehia te ʻohipa, ʻia tiʻa mai te māʻohi i roto i tōna tiʻaraʻa. Te reira noa te poroʻi. Māuruuru maitaʻi Wallace Teina i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au e nō roto mai ʻoe i teie au pupu, FO Unité Police. Māuruuru faʻahou e tiʻaturi tāua, ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo. Terā hoʻi mā, te tahi atoʻa parau nā tātou i te pae o te ture, ʻua faʻaoti te haʻavā i teie mahana e faʻahoʻi i te moni ʻo tei tāpeʻahia i niʻa i te ʻāfata moni a Oscar Temaru, i faʻahaʻamanaʻoraʻa e moni ʻo tei tātarahia i niʻa i te faito 11 mirioni e hau atu, nō te pariraʻahia o Oscar i roto i te ʻohipa a Radio Tefana. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Gilles Jourdain, te pāruru o Oscar Temaru, ʻo tei uiuihia atu e Davidson Bennett, huri atoʻahia mai e ana. La chambre de l'instruction a ordonné Mai te mea ra ē ʻua topa te faʻaotiraʻa a te tiripuna i roto i te haʻavāraʻa o te ʻāfata rātio Te Reo te Whana, maoti, ʻaita ia te tāvana nō Faʻaʻā Oscar Temaru i faʻautuʻahia, i teie mahana, ʻua faʻaoti atoʻa ia te tiripuna e tātara i te haruraʻa faufaʻa moni 11 mirioni. ʻUa faʻaoti hope roa ia te tiripuna e faʻahoʻi i teie tino moni i roto i tōna rima. E i te pae o te oraraʻa poritita o tō tātou fenua, e rave te peretiteni Moetai Brotherson i te tahi uiuiraʻa o tāna mau faʻatere hau fenua i teie mahana pae nei, faʻaotiraʻa o tāna i pūhara mai i teie mahana pae, te mea e tano e parau ia au te mau parau ʻāpī tae mai i roto i tō mātou nei rima, e riro ʻo ʻŌraʻi Hoʻomana Teururaʻi i te nōminohia ei faʻatere hau ʻāpī e tiʻaʻau nei te nohoraʻa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻo ʻoia te raʻatira o te pū nohoraʻa a Tōtiare OPH. Homa, te tahi nūmera faufaʻa nā tātou nō teie pō, niʻa i nā 12 ʻāvaʻe i rāterehia mai e tātou piti toma, maha niʻa i te hānere, te maraʻaraʻa ia o te ʻohipa i tō tātou fenua, faito nō roto mai i te pū nūmeraraʻa ISPF, e ʻua ʻitehia teie maraʻaraʻa i roto iho ā rā i te parau nō te paturaʻa. E i teie taharaʻa mahana nei, ʻua faʻahiti te faʻatere hau e tiʻaʻau nei te ʻohipa faʻaʻapu i tōna hinaʻaro e haʻamau 10 fare tāviriraʻa māʻa hotu, mau fare ʻōpuahia ra e haʻamau i te pae Raromataʻi mā, i Niʻa Mataʻi, Matuita, nā reira atoʻa i te pae Tuhaʻa Pae mā, e poritita teie nō roto mai i te mau tāvana o te mau motu. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Roland Bob, raʻatira nō te piha ʻohipa faʻaʻapu, uiuihia e Mere Teato. E, nō te mea te aniraʻa poritita, nō roto ānei i te mau tāvana, nō roto ānei i tō tātou nei faʻatere hau ʻaore rā te hau fenua, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tō tātou nei māʻa hotu tumu nō tō tātou nei fenua e ō i roto i te mereti māʻa nō tā tātou mau tamariʻi. ʻIa nehenehe tā tātou mau tamariʻi e au faʻahou i tō tātou nei mau māʻa tumu. Nō te mea tō tātou māʻa tumu e riro te reira e haʻamaitaʻiraʻa i te parau nō te ea, nō tō tātou nei mau tamariʻi, e nō te nūnaʻa taʻata. Nō te hōroʻa nō te tahi faito, te tahi nūmera i niʻa i te haʻamāuʻaraʻa. Nō te hōʻē noa fare tauiraʻa, ʻaore rā haʻamaitaʻiraʻa i te parau nō tō tātou nei hotu, tei niʻa tātou terā faito 120 mirioni. Hōʻē. Te auraʻa, nā te hau fenua e hāmani i te mau vāhi tauiraʻa māʻa, e ʻimihia atu ai i muri mai te tahi mau tiʻa nō te amoraʻa i tā rātou faʻanahonahoraʻa, ʻōpuaraʻa, nō te tauiraʻa haʻamaitaʻiraʻa i te parau nō tō tātou nei mau hotu. Terā, e faʻahoperaʻa i tā tātou nei, tā tātou ʻāpī faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te haʻatūʻaro USSP nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua tupu te mau tuhaʻa hopeʻa nō te hōrue e te ʻiri faʻaheʻe bodyboard i teie mahana i Taharuʻu i Papara, muri aʻe te hōʻē tītiʻaraʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei, e ono fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei tāpeʻahia mai, haʻapāpūraʻa Andy Ebb e ʻo Désiré Teivao. Papara e Mahina nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua collège, e Papara, Travor, Apoto e Gauguin nō te mau lycée, ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi o te mau piahi i te hōrue i muri mai te heiva tūʻaro nui. FJO, oui, parce que Nā te heiva tūʻaro nui i faʻanaʻanatae te uʻi ʻāpī, ʻua manuia mai ʻo Kauli Vaast, e ʻo Vahine Fierro tei upoʻotiʻa te Tahiti Pro. ʻUa tupu te hinaʻaro roto te mau piahi e manuia atoʻa. Effet positif sur les jeunes et ils ont envie de réussir. 40 miniti tei hōroʻahia i te mau pupu e maha taʻata, 10 miniti te tauiraʻa o te taʻata faʻaheʻe i te pae tahatai, e fāriʻihia te feiā faʻaheʻe tātaʻitahi e rave ono ʻare, te piti maitaʻi roa e te taiʻohia. Bah, les vagues sont un peu petites. Mea nehenehe riʻi te mau ʻare, e tiʻa, e tīaʻi, auaʻe rā, mea nehenehe. Tā mātou faʻanahoraʻa e tuʻu nā mua roa te feiā faʻaheʻe maitaʻi roa aʻe. Aller de plus en plus cool, on va dire ça. E nā te mau piahi noa hoʻi e hiʻopoʻa i te feiā tataʻu, arataʻihia e tō rātou mau ʻorometua haʻapiʻi, e te mau tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa hōrue. Elle nous a donné un conseil, c'est que ʻUa haʻapiʻi ʻōna ia mātou, mai te peu mea hōhonu aʻe ʻoe i roto i te ʻare, e teitei tā ʻoe taiʻo, mai te peu tei rāpae ʻoe i te ʻare, mea iti roa ia tā ʻoe taiʻo. Plus multiplié, on va dire. I mea faʻahiahia roa e ʻua ʻanaʻanatae atoʻa terā tamariʻi. Tē tauturu hoʻi nei mātou te Fédération Tahitienne de Surf, teie nei mau tataʻuraʻa nō te tamariʻi. ʻUa tupu maitaʻi te tataʻuraʻa, ʻua faʻaʻite te mau piahi i tō rātou ʻaravihi, e ʻua haʻapiʻi atoʻa i te hiʻopoʻaraʻa. I te hopeʻa, e maitaʻi atu ā tō rātou faito. Terā hoʻi te mau nūmera hopeʻa i te pae o te ʻiri faʻaheʻe bodyboard, ʻua manuia mai te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, e tō Tamuera Raʻapoto, ʻāreʻa rā i te pae nō te horue, ʻua rē mai te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mahina, e tō Papara. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā te mea i tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.